Ada durian jatuh bunyinya di mana ya? Cari cepat. Di mana ya? Oh, itu dia guys, ketemu guys. Aduh, jatuh saya guys. Ini deh guys, itu dia. Itu mari kita ambil ya, batangnya ini pohonnya. Nah itu dia. Let's go, kita ambil ya. Oke, ini dia. Mari kita naik ke atas. Ini ada sungai, ada aliran air ke sana. Tuh kan, sana lagi kan. Dan semak-semak. Inilah kampung kita. Ini sungai masih kecil nih. Yang besar ada lagi. Ini sawahnya belum ditanam. Ntar habis musim durian baru ditanam. Oke, dadah.